Bueno, procederemos a hacer la instalación del MySQL y el SQL From para la materia de programación 3 de telecomunicaciones. Ya hemos descargado el SQL From y el MySQL 4.0. En MySQL 4.0 entramos a la carpeta donde procederemos a hacer la ejecución del archivo setup.exe. Se nos presenta seguidamente un diálogo donde, como vamos a hacer la instalación por defecto, no tenemos que ir presionando más que el botón siguiente para cada una de las opciones. Como vemos, se va a instalar en la unidad C, carpeta MySQL. Vamos a hacer la instalación típica sin hacer ninguna configuración especial, ya que será un ambiente de estudio y no de producción. Una vez que finaliza la instalación de todos los archivos, procedemos a presionar el botón Finish y, como hemos dicho, deberíamos ir a la carpeta C MySQL, donde se han instalado todos los archivos del gestor de base de datos que estamos trabajando. En dicha carpeta deberemos entrar a la carpeta donde lanzaremos o ejecutaremos el gestor de base de datos para posteriormente poder acceder a sus bases de datos. Entramos a la carpeta bin y acá ejecutamos el archivo winmysqladmin. Inmediatamente podemos ver que se inicializa el gestor de base de datos, y para saber si hay una correcta inicialización del mismo debemos ir a la bandeja y ver que aparece el icono del MySQL, que está representado en esta versión de MySQL, en la 4.0, por un semáforo. Si está correctamente instalado y en funcionamiento, deberá aparecer en color verde. Ahora, para conectarnos al motor base de datos, el primer paso es instalar un gestor cliente para conectarnos. Ya han descargado el segundo programa, que es el SQL From. El SQL From es un programa que nos permite conectarnos con el motor de base de datos MySQL y poder solicitar hacer operaciones como la creación de la base de datos, la creación de las tablas, inserción, borrado y modificación de datos. Luego esto lo haremos desde Java en el nivel de servidor. Procedamos ahora a instalar el SQL From. También acá aparece una serie de diálogos que haremos siempre la instalación por defecto presionando el botón siguiente. Se instala en la carpeta archivo de programas SQL From. Luego de instalarse, que vemos que aparece un icono del mismo sobre el escritorio, podemos finalizar y a su vez ejecutarlo el SQL From, ya que tenemos el MySQL funcionando. Acá vamos a proceder a vamos a remover el localhost para ver cómo creamos una conexión propia. Entonces vamos a elegir el botón New, luego de remover, y el servidor con el que nos conectamos es localhost. El nombre de usuario por defecto que instala el MySQL se llama root, el usuario raíz o principal. Lo instala con clave vacía, acabamos de instalarlo. Presionamos OK y presionando Open debemos poder ingresar el usuario root, clave vacía, y nos aparece el administrador, donde vemos el lado izquierdo las distintas bases de datos, usuarios que tiene nuestro gestor base de datos. Ya veremos en el próximo video cómo hacer la creación de una base de datos y las tablas.